Magulat ko sa buhon kung kanus a pwede natang duha. Sa dablin pagpahiyom unsabay imong gahom, sa mata nimo mawala man ang tanan. Kasakit ko inday, kanay tinud-anay. Ako na lang ka. Ngano man ni lahira lagi, nga di man gyud unta ko ingon ani. Bisag lisod kanimo ra gyud, kung ani adto na wag gyud ko masayod.